I cik ciki a. I Shalom mah dihita salhutna amanami dot inanami suang song ninang naposo bulung ada orang sota mulai acara ibadata jemolo mahita martang yang di bagasan rohata martang yang mahita amin marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopa langit, dohot tanoon, amin. Nama mulus do anggo portibion rab dohot na pinangido ni rohana, alay namian ro di saleleng ni leleng na do na mangulahon lomor ni roha ni debata, haleluya. Haleluya.
yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, amanami saleleng ninelengna, asini rohamdo na mangaramoti hami sian nasailaon rasi rasa nuaing, jala asini rohamdo na mangalehon barita na uli, gabe hanguluan nami, saya si maroham, say buhay marohanami jala lehon todim na badiai, asa huatu si hami sude panugunogum dohot pambahenmu na balgai, payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lamim baru rohanami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Tangihon hamuma patik di mingguta sadarihon, imanatar surat di buku nisi Yakobus bidusada ayat 27, songonoma hatana, odo hadaulaton nayas jala nasomar lidang di rohani debata ama, madulu akan nasomarama somarina, dohot akan nama balu di hapurson nasida, Huhut mangaramoti diri niba, maralohon portibion, unang marlidang disima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Maredehita. Ni goarmu na badiai, ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tuhase saan ni dosata. Satokido hutadi koko alai papunguap kumahomusei marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopoko, alai marhite-hite denggan basa saleleng-lelengna asiaku ho, ninna jahoba si paluaho, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Amin. Maredehita. Saido samulaning malumpu nang dihaun
Pupuk epistel di Mingguta Sadarion, imana tersurat di buku Jakobus bidu 5, mamuka maisian ayat sada, sahatu ayat onom, tajahama marsikat pasoring, hami masiano parjolo jala diait na parpudi rap mahita majaha. Jea ni namora, hamu akka namora, tumatangis mahamu jala mangangguhi managam hapursuan, nanaeng songgop tuhamu. Nunga busuk hamara muna, nunga ngiton ulus muna. Naung tasihot dosere dohot perak muna, jala sitidangi dopak hamudo tasiki, namang gaggat tu sibuk muna songon api, dipapungu hamudo arta di akka ari na parpudi. Nama ngaung-ngaung dona di dobon muna, ima upani akka pangula namang gotil akka hauma muna, jala pajon ni akka panabi, nunga sahat tu pinggol ni Tuhan Sebaot. Terlobi do pargodobus-gobuson muna di tanoon, dipakmok-mok hamudo diri muna di hari pamotongan rap ayat onom rap mahita. Diuhumi, dibunuh hamudo partigori, dan dialo ibana hamu, disima sahatna. Martua do akkana tumangihon hatani debata, jala naupiopsa, amen, maredehita. Tahan tindakon maha porseotai songon nahina tindakon ni dongata sah porseaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama parguguna suatu dosan natu mo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imana tinubuan si Maria nagabe-gabean santon di parbadia andorang suhabubuan, ido tuhata, natu mau na bernit, di pangumuman ni silatus, namate terpajal do ibana di hau pinarsilang, natu atu banutoro, dung ditanom, namula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamu debata Jahoba, amanai, pargogona suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsea diton di parbadia, jala adong sada huria nabadia. Huria atau pani halak Kristen akan nabadia. Do dia sesani dosa, do dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging halak nang mate. Do dihanguluan nasora sudah. Amin. Amin. Tabigi ma tikting di huriata.
Selum madihita selalu nadamang dainang. Tabagi majolo tikting nihiriatta di mingguta sadarion. Tikting namar ragam. A. Guarni mingguta. Guarni mingguta sadarion ima minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis. Jala topik ni mingguta ima patuluson hadumaon. Di bahasa Indonesia di Dokmai mewujudkan kesejahteraan bersama. B. Surat pengembalaan na pasapulu waluhon. Khobar tu surat pengembalaan na pasapulu pituhon tanggal 2 Oktober 2020. Ima manotopon pertanyaan sektor mulai tanggal 1 sehatu tanggal 21 Oktober toktong ma tapatupa di bagas tabi alani pandemi COVID-19 na somas sohok dope khobar tusi tapagajang mamuse tiki ima sahat tu hari Sabtu tanggal 21 November 2020. C. Parmingguan di huriatta. Khobar tu haputusan perhalado parmingguan di patupa 4 hali di ganup hari Minggu di huriatton. Iman aparjolo pukul 7 manogot bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Batak, pukul 10 manang pukul 4 sore bahasa Indonesia, pukul 11.30 bahasa Indonesia. Jalaboy mata buka ibadah live streaming dohot cara dibuka YouTube channel HKBP Resort Tanjung Sari dan Facebook channel HKBP Resort Tanjung Sari. Khobar tusi ruas nanaing persidohot tu parminggoni asa jumolo mendaftar tu perhalado sektor tabe jala ikon marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan manang pakai masker, cuci tangan doh jaga jarak, jala raparade ma hand sanitizer. Akkada danak marumur ditoru ni 10 tahun dang boy dohot marminggu di bagas garejatta. Dia karuas nasuboy mabuka YouTube tapakke ma acara ibadah naung nisagihon ni akka situa sektor tabi. D. Nasorang. Na di hari Selasa tanggal 3 November 2020 di basa-basa hotu hatta dosa dadak danak boru di keluarga ni amata Edward Christmas Sitorus ST inatai Jen Junita boru Haryanja SE Sian sektor O4E. 2. Nah di hari Kamis tanggal 5 November 2020 di basa-basa hotu hatta dosa danak bawa di keluarga Nyamata Riko Adrianus Haholongan Silitongan inatai tika boru Simanjuntak Sian sektor Sadabi. Tolu. Nah di hari Rabu tanggal 11 November 2020 di basa-basa hotu hatta dosa danak bawa di keluarga ni amata sangap sipayung inatai Ingrid Anggriani boru Huta Barat Sian sektor Sadabe hipas dodak danaki suangsong ni nang natoras na. Naing marbagas tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu perbagasem mah Unedo Parisi Sihotang, anak niamata Holman Sihotang, tubuh ni inata Ida Surya Murni Borumanik, ruas ni huriata Sian sektor pitu, dohot orwana Sulastri Lesta Mega Boru Manalu, boru niamata J Manalu tubuh ni inata Boru Sihombing, ruas ni jemaat HKBP Emplacement Resort Judika Sawit Hulu. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu tanggal 21 November 2020
di Gereja HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari, masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Kamis tanggal 10 November 2020 mulai pukul sia WIB, maringanan di konsistori. Ruas Namoru Manang Namoding. Nah, di hari Jumat tanggal 10 November 2020 nunga marujung ngulu sahalak ama ruas nihuriatta ima amatta boturan siahaan tutu umur 70 tahun nani habaluhon ni inatta Herlina Borusilalahi sian sektor 2B, alamat Jalan Setiabudi Gang Rahmat nomor 5 Tanjung Sari. Tatanya koma anggiat tumibu tarapul keluarga na ditinggalhon jala toktong di pargogo itu hatta. Di minggu sadarion di Patupa Huriatta do parmingguon di bagas nasida masuk pukul sia WIB naniluhon ni Pendeta Marhehe S. Pasaribu STH. G. Pelajar Sidi Angkatan 2020. Acara naik Sidi dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 29 November 2020 di ibadah mulai pukul 10 WIB. Diminta kepada seluruh pelajar Sidi agar segera mengumpulkan pas foto berwarna 3x4 sama dengan 2 lembar paling lambat hari Minggu tanggal 15 November 2020. Ibadah pemberangkatan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 28 November 2020 pukul 10.06 WIB. Penyusunan program kerja Dewan. Sialanong jonok ujung ni tahunon. Naing menomu tu tahun 2002 sada. Marhite tiktingon pinangido matu sude Dewan doh seksi-seksi na adong di huriat tahun asa dipasahak merencana program kerja tahun 2020 sada tu ketua per tahun ni huriatta salabat-labatna hari Minggu tanggal 22 November 2020. Pelantikan panitia Natal bersama nunga dilaksanakan di parmingguon pagi pukul 7. Suaksong ni padidion nabadia dohok makatindakon haporsiaun nunga dilaksanahon nasugut. Parhepengon taidama di laporan keuangan akapilia bulanan perpuluhan dohot akka hamulateon diak kana semasuk DP ditik sedarion di hari Minggu neng Roma ditik-tikon moliate ma di suderuas naung pasahaton pilihan bulanan dohot hamulateon perpuluhan dohot partisipasi tu akka ulan huria sailam ditabai tu hattama pasu-pasuna tuhita saluhuna. Songonima tik-tikta di bagasan sadarion tapasada marohatta martangiang mahita. Mau liate godang ma Tuhan Jehovah di pasah rohanami tuho di bagas joromon di Arianon. Siala tung takas do Tuhan dihila rohanami dengan niwasam Tuhami saluhuna nama ngaramoti parngulun nami padalanan ningulami sian minggu na lewat saha rodi tikyon boy hami muse Tuhan marsada di bagasan lasni roha di bagasan holong nasyak kue marsada hami Tuhan di bagas joromon ima naung mangedehon sebahagian edde puji-pujian mamuji huhut pasangapon guarmi terlumui me Tuhan dewata satokinai nalaho tumangihon baritam nanaing pinatolas ni naposomi inanami biwilfro atong ale Tuhan Jehovah pasada rohanami dinalaho tumangihon baritami. Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Ginjang.
nunga di bege hami tikting namasa dohot na naik sipa mason nami di bagasan samingguan. Sialani Tuhan debata di sudena program ni ruasmi mangilu mangelek mahami tuhok. Patulus ma Tuhan saluhukna program ni huriami asabui mardalan dohok denggan. Tuhan debata naung dibagi hami naung nyalakmu sada ruas ama sian sektor 2B ima amanami amang B siahaan asima roham Tuhan tukul lima akarohan ni keluarga na nitinggalhon ni amanami saksong nima Tuhan dibata dia cara adat na dipatupa di bagasan sadarion toktong domangi domangelek hami tuho asahoma Tuhan dibata napatuluson akka rencanai. Tuhan Jehovah amanami namarha bangsa di Banua Gijang namar ningot dope hami Tuhan dibata diakka dongan nami Maredehita huhut papungu pilihan sadaa dohot sadabe. Yes.
pertama nami na marhabangsa di Banua Gijang, dipuji roha nami maho di minggu sadarion. Di holongmu na pasadaho kami ruas nang parhaladon huriam, lahu marsaur dohoto rap dohot akadongan nami na badia di Joromon. Alani i lahu manggohi las niroha nami parmingguon nami. Naeng pakulingamu hami marhite barita nauli. Alani todim di porbadia ima na mga raja pikiran nami. Asa tungtakas hutangiho kami, uparbohiho kami, jala tarulah kami di ngulu nami. Atau makuling maho Tuhan, nunga radehami tumangihon suaram. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, jaloma tangiang nami. Amin. Horas madhita saluhutna. Tajakon ma barita nauli nagabe las niroha dohot gogo dihita di minggu sadarion. Na beribadah di bagas gereja, songoninang di tongannya kabagas rak dohot aka keluarga. Hujahama turpukta sadarion sian Jeremia bidu 20 sia, mamukka mai sian ayat sada sahatu ayat pitu, takasma tapayhutihut. Luba-luba maradopon panurirang pargap-gap. Odo hatani surat natinongos ni panurirang Jeremia sian Jerusalem, tu pasi-pasi ni situa akan terbuangi, dohot tu akka malim, dohot tu akka panurirang, dohot tu sadok bangsoi. Akka naung binuakon ni Nebukadnesar sian Jerusalem tu Babel. Dung tarbuan Raja Jekonia dohot jolmana rodi akka napinakias. Akka iduk ni Juda dohot Jerusalem, dohot akka padehau dohot padebosi sian Jerusalem. Natinongos tu Babel marhite sian si Eliasa anak ni si Safan, dohot si Gemaria anak ni si Hilkia, nasi nuruni si Sedekia raja sian Juda tu Nebukadnesar raja sian Babel ninado. Songono dohatani Jehovah Sebaot debatani Israel tu saluhut naung terbuang akan nahubuah konsian Jerusalem tu Babel. Pauli hamu ma akka bagas laos ingani hamu, jalapuka hamu akka porlak laos pangan hamu parbuena. Buat hamu ma paropuan bahen jolmamu, asa tumubuhon anak dohot boru hamu. Pauron hamu ma anak muna jala boruhon hamu boru muna. Asa tumubuhon anak dohot boru nasida, asa sopar hamu disi, jala unang moru bilangan muna. Rikoti hamu mahuhut, hasonangan ni huta habuangan muna. Nahu baheni jalatanya kon hamuna sida tu Jehovah. Ai molo marhasonangan hutai, marhasonangan ma dohot hamu. Ima sahana di hamuna hurian itu hatta adong sada ilustrasi taringo tu sada raja na manguji kepedulian ni rakyatna. Topet di dalan balobung na di tongad dalan di harbangan di hutai disuruh masoldadu mamiakon batu pas di parsitongan di harbangan di hutai. Molo binereng nyad batu ipiak songon nasugodo pamerengon, songon nasuhardo turoha. Ala wasa ala sianido marlau masuk akajol lau tuhutai. Apalagi topet musia di Botarina pada saat ido marmulakan akka perkarejo sian perkarejoanna jala ikon mamolus harbangani. Alai tongom mamolus na parjolo ima par tiga nama buat tiga-tigana di sada garobak. Jadi ditobom par garobak kom mabatui. Ujungna marumutu maiban ala nunga sega garobak nai. Didok ibana islo abay beto ditongani harbangan on.
Nasorong buharo rohani, naung riti buharoi, nasongani doharo de jari natoras nai. Sai marungut-ungut par garobakon alanong sega garoba nai. Alai laos dipasob budo tong batu isi dang dipaoro. Lewat ma na paduahon. Ima sahalak tengkulak ate si papungu hepeng. Jadi ala asik ibana makitung akka hepeng naon na dicatati ibana hol mamereng akka catataton ibana sedia manang hepeng no papungu sadarion. Bohaman waingon suatu sila pau suatu bohadon waing narwana. Mamereng akka catatanon dang ibereng badalanna. Akhirnya tertutup mapak na itu batui gabi silba ma si silon ni jari-jari di pak nai. Ope marungutungu tibana ai iswa bai batu tu dalanon ninna. Nasarong maro karijoni. Nau do haru lawan torus nasarong haro rohani ninna. Marungutungut inatai na papung hepengi tengkulak nak kaningani. Alai tongdang di pasisi ibana batui. Di pasobu ibana do laos mulak ibana. Alai adong ma na patuluhon na lewat. Sahalak pemulung ima na papunguhon akka barang-barang bekas. Sian nadao rope ungai bering ibana batui. Alai dung saat ibana tinganani pitor dihadit ibana ma batuon. Di parot ibana ma batui tanpa bersungut-sungut. Alai ditik na pagis manggeser batui ibana adong ma di bereng ibana seda harotas ditoruni batui nasi nurat ni raja ni hutai lengkap do stempel. Di dogma di surati songonon. Mau liate ma di burjumi na pairoton batui. Ala peduli doho dia kajolma nama molus sian ngananon sian dalanon. Alani i buam maharotason tu istana raja. Asa huleho tuho hadiah na balga ala peduli ho diakka na abad di dalaninina. Lau ma ibana di bon ibana masurat itu istana raja, laos di pasahat ma tu ibana 10 keping emas. Dia menakam kedainang halak na peduli saya dapotan hadiah. Halak na peduli saya dapotan pasu-pasu. Jangan apal hadiah na narumikot. Alai narumikot na podlu tabereng ima cara pandang, cara berpikir yang selalu memikirkan haluan. Dia selalu memikirkan keselamatan. Dia selalu memikirkan kesejahteraan pada ohon akamara. Pada ohon akajea, tapi dia selalu memikirkan keselamatan hadameon dohot hadumaon. Songo topik tadi minggu sadarion patuluson hadumaon, mewujudkan kesejahteraan bersama. Idola dipinangido di turpuhon hamunah kamakena. Idola pinangido di debatasak kita. Di tonga-tonga ni turpuhon na tongo terbuang bangsa Israel, na tongo tertaban bangsa Israel, alanya kapangalosion na sida. Na sauduk tu uhum ni debata, na sauduk tu tona ni debata, na soolo mangoloi hata ni debata. Holan mangoloi hisap-hisap na sadiri. Akhirnya ro debata laho mangajari na sida, gabi tertaban na sida. Ima cara ni debata mendidik supaya bangsa Israel benar-benar tahu bahwa mereka adalah bangsa yang dipilih oleh Tuhan. Supaya bangsa itu tahu dan sadar bahwa mereka adalah bangsa yang dikasihi oleh Tuhan. Supaya mereka juga sadar bahwa asa mulak holong ni rohana sida tu debata doho tudongan na jolma. Ala memang nunga marlomo-lomo bangsa Israel hamunah kamangkena. Nunga gabe di paswasay honda sida guguna tu akan hopar. Nunga di palomo-lomohon akan sinamo na sida lahu menindas orang-orang kecil, orang-orang lemah. Mereka hidup egois, saling menindas. Alani ima ikut terbuang ke negeri orang lain, ima tu Babel. Dia munak kamangkenang nang penang hona uhum bangsa Israel, bangsa Yehuda. Alai anggo baga-baga ni debata hot do tonga-tonga ni bangsoi. Di loas domar sitaonon alai dang dipasobu di huta Babel, di huta Silebani. Tertaban nasida alai dang tarhurung.
terbuang nasida alaidang maliali alani ima di tongo surana sa Jerusalem marhite panurang Jeremia supaya memberitahukan bahwa kasih Tuhan tetap menyertai bangsa Israel untuk selamanya. Disuruh dilehom masurati, dikirim surati, lahom menyemangati, ngolu ni bangsoi, asa gabi margugu, lahom mangula akasulon. Na parjolo ta bereng hamunak kamang kenang dia mah, tona ni debata marhite surat na tinongos ni si Jeremia. Na parjolo nakin dinokon, pauli hamma bagas di hamu, asa ingani hamu. Untuk apa itu bagas? Tu dia do jauhi hamunak kamang kenang. Kenapa mereka disuruh untuk mendirikan, membangun rumah? Asa adong perlingguman, asa adong tempat mengaso, asa adong tempat persaoran di keluarga. Karena rumah itu adalah tempat untuk memprogramkan, merencanakan. Aha masih ulaon, aha masih patu paon di tonga-tonga di keluarga. Alanima bangu kamu nindarisi. Na paduahon si ulaon na sida dina ulahamu maporlak anggur muna asadong panganom muna. Jadi untuk mencapai nakadingani kesejahteraan itu hadu mau ni iko mangula di son. Asa margugu hamu, asa hipas hamu, asa dong pakyo muna, asa madu hamu. Alani ulahamu tano munai. Na patuluhon didok muse panguliho kamu ma anak muna, pamulihamu boru muna, unang gabi lalap, unang gabi putus generasi, unang gabi selalu pinopar muna, unang gabi marhinamago hamu. Aleng ulah kamu panguli anak pamuli boru, asa sopar hamu, asa martaba pinopar munin naris. Napaupaton disuruh do bangsa Israel, ima didok rikoti hamuma hasonangan ni hutamuna. Wahadu asa gabi sonang hamuna kamakenang. Bohado asa gabe sejahtera luat tahun. Parjulo asa jupang hasonangani ikon manangyakon. Ikon martangyang itu senjata yang paling ampuh untuk mencapai hasonangan kesejahteraan ini nakaningani. Makanya didokon doakan apa yang kamu lakukan. Tetapi juga lakukan apa yang kamu doakan. Una kolam martangyang, una tajalo, lea dia hamoraon ale modong. Dia cupangnya tiap kamang kenan. Lea dia habis taran na persikola, tapi tidak belajar dari mana itu cupang. Habis suana habis tarani. Tapi doakan yang kamu lakukan dan lakukan apa yang kamu doakan. Kalau kita meminta kekayaan hadu maon, berarti ikon kerja keras. Molo nang pistar aka persikola, berarti ikon marsiajar. Molo nang hipas do hita hamuna kamangkenang, berarti kita harus menjaga kesehatan, harus mampu menahan selera ate. Ikon makan dengan manghuta songon porsi nate. Ikon manghuton porsi tapangan. Ay molo selera do tay huton boy do wahak kamangkenang. Nang pispatan naong bosur tahilala ale alalakku di pamangan, saya dipangan. Hape nu ngamaralo tu dia. Tu hahipason, tu kesehatan kan? Jadi dikatakan apa yang asa sehat Tuhan, berarti kita harus menjaga kesehatan. Asa totong berdalan hobar tu aha na tapangido. Asa harorota di sana luat iko mabuan hasonangan. Harorota di mana kita tinggal iko mabuan hadameon. Tujuatta hadir di tengah-tengah ni di dia hita borhat iko mabuan kesejahteraan. Unang magay mabuan ahamuna kamangkenang. Unang gay mabuan hagaoro nate. Unang marohita gay partutuhan. Unang marohita sada inganan gay pargasipan. Unang marohita sada luat gay bisibola huta. Ayang gosongoni kan? Ola rotu hutai tergaor. Masuk tupunguan ina itu ribut, kan? Masuk tupunguan ama itu pecah kongsi, kan? Adong gosongoni. Kok di dia mana songgop sama ban haributon kan hagaoron alai disod dipaingot kita bahwa bagaimana kita hadir ikut totong bagaimana berhasonangan. Tuhan berfirman, Tuhan berpesan di dia hita maringanan ikon gabe terpasu-pasu ikon gabe demak luati jaladang alana terbuang bangsoi gabe sudat mabahin akan adenggan ate.
Dang alana parir ngoluna tertindas di hawangani gabe sudat manupahi akan naulnya dengkan. Unang ma alata didokot pogos dua nina gabe dang marsilehon-lehon gabe sudat manupahi dohot mangurupi. Tapi di dalam keberadaan kita di haga leonido, di ketertindasan itu, di keterbatasan taido, debata mamaki hita, gabe ula-ulana, saluran berkat, tu keluarga, tu masyarakat, nang di dia pehita, na humalia kita. Asa disima nakaningan di pabotoho debata bohado bangsoi asa gabi mabuan hasonangan dan holan hasonangan pribadi be dan holan hasonangan kelompok be alai marhasonangan dot luat di mana mereka terbuang ima di huta Babel. Di negeri orang juga kita harus menjadi berkat. Asa gabi di boto luat na asingi halak Babel bahwa Allah satu-satunya Allah pemberi segala sesuatu. Asa di boto hola debatado sisopaon jala siuluan di tonga-tonga ni ngulu ni jolmai. Ala memang bangsa ini kaningan ni murah-murah munggil-unggil. Toki porsia tu debata toki nai nga porsia tu debata bal. Di tonga-tonga ni habangan ni murah-murah na sila porsia tu akapanurang pergagap. Nama dok tenang mahamudsi. Gak usah bekerja. Terbuang pihamu hola 2 tahun 1 tahun tokidoi termula 2 tahun nina hola mabegi akhirnya gabe dang mula-ulau atau lemak tong na mula namanya tokinai kan mereka mudah terpancing mudah terpengaruh aka hata-hatanya kapanura pergagap asa gabe dang mula-ulau nasida alani ima hamuna aka makenang disima debata lahu mengubah cara pandang cara berpikir ni bangsoi asa menatap masa depan yang lebih baik asa gabe mulak tu hasitongan ni debata. Hamu nama nami dohot ina nami torop do jolma molo nunga mangadopi aka persoalan mangadopi aka pergumulan hidup molo nunga tertindas gabe humurang mula-ulau nate gabe moru semangat kerja hira naswarong betanda-tanda kehidupan hira naso peduli debata. Sepertinya tidak ada pengharapan. Dan kalau pakirimon, mito pakirimon. Alai trupuk sadarion majau hita hamuna kamangkenang. Lumobi di situasi tanwaingon. Nang peta adopi, dope situasi COVID naso normal, dope new normal. Alai untuk menghilangkan rasa jenuh. Menghilangkan rasa kebosanan. Menghilangkan rasa takut. Dipaingot mahita. Ulahamu maakasilomu. Alai memang sonari di musim kopiton nunga gulang nuaing nama bain akan kegiatan masing-masing untuk menghilangkan kebosanan nate. Lumowi dah ka ibu-ibu ahaman nuaing na musim akainang menanam bunga itu kan memakai lahan yang ada ngadonggo nuaing marhidropolik ate marhite nama sayur-sayuran adonggo na mabain ahamuse lele dia berpei di bak pei mangna di dia pei kan alai boydo alanya ka ulaunon alanya ka bungaon gabe sipata dah terawak biaha jam kan hola lauhi neng keluar hita torbunga tojo taurus mula muse itorbunga tau tabereng ujungna gabe lupa maaka ulau di jam anggo bunga tei talak lap do kan yes apa hita belum tentu talap kan jabu tei belum talap yes ale anggo bungaon bagaimana supaya lebih cantik lebih indah gabi habis do kita do habis do hepeng tahola manuhor aha bunga kan alai naneng do honon na hamuna aka mangkainang di tonga-tonga ni aka situasi hamaolo pinatadopi molo tapatupa peka kegiatan alai bohado ikon ma songonima nang keluarga sibuk ate tahalaputi akan narikot di perdagingon alai ikot tahalaputi ma narikot nang di partot dion di COVID 19 juga dipaingok do songo bangsa Israel di habangani unang gabi tertunda akan na panguli anak doho pamuli boru ate unang go gabi tadokon tahun ni maho amang bah inna kan kopiton inna hape ngagodang husuan aha akka adat inna kan hape molo bangolo sonari oti nama alang terbatas hala kan hola 100 hala nama jumlah na molo itu tuhon diuriat tahap gabi Tanjung Sari bau hamai ini nakan, hapi ngagula kusabur adat, hapi 30 tahun, hapi odo piau neng baradat, hapi arung jol maronin na.
Alisa sitong na tu dia do rohani. Tonggo tu hepengi kan, bangah paleo na amplop putu hala kape adong majalo amplopin na kan. Hapsa sitong na adong go keuntungan di nama saon. Dia may babolo panguli anak pamuli boru, simpel saja kan. Dang pola membuludak halak, dang pola meribu. Sipatu paupe dang pola gudang. Jala pertikia pedang buah kamangkenang. Dang leling. Simpel tapi sempurna kan. 100 halak pe alai saya ha. Lunas saha kamangkenang. Lunas utang kan. Saya adat. Waktu na pedang sampai borngin. Sampai olo marhua macas kan. Dileo tu pergodungi asa melebihi waktu yang ditentukan. Sonari jam 5, jam 4, paling lama jam 6 sudah selesai. Saya ada kan? Ada juga menguntungkan. Alai nang pesongoni unang gawe tahilala, gawe ta sudaja kaulalas ni roha, nang mangoli alak so muli boru so tunjuk ko kamu, tahun ni hobah indah kan? Mana hola terpasu-pasu, ada mu tahun ni mai tabereng majo indah. Kita tidak tahu sampai bagaimana situasi Covid yang tak ada pionak kamakana. Alai nak pasti unang sudat akaulaon na dengan ulahamu sulamunina. Pangoliho kamu anak muna. Pamuliho kamu boru muna. Molunga akatikina molunga adong akaroka nate. Unang gawe tahatan. Olor sipata atau lema bain na. Molo saya di ololoy na toras na nga. Na toras mi mauloy na kan ujung gawe gudang akan abuha. Tak nama pardongan at gawe na kan ala saya tuda rupani. Alai apa yang dapat kita lakukan hari ini nang puhape persoalan boraknya kepertikian tonga-tonga ni parbang sotak. Alai taula ma akana nadingkan. Jadi dang holan ruhutnya kapardurui ale bohado ruh ni parbagasat patodiote selalu kita bekali supaya kita tetap kuat di dalam Tuhan. Hamuna kamangkay nang di tonga-tonga ni turpu hope sai tajalahi ma akka hadameon yate. Ino nang dohonon nadison. Tajalahi ma akka hadameon, kita harus menjadi sahabat di mana kita tinggal. Di mana pasogi pe kita tinggal, di perantawa pe kita tinggal, ikon gabe si buat damai, ikon gabe si partangiang di keluarga, ama pe ikon babuat damai tonga-tonga di keluarga. Songoninang ina, songoninang akayanakon menjadi sahabat yang baik, di tonga-tonga di keluarga, masyarakat nang di tonga-tonga ni huria pe. Asa na mangihut si ulah honot tasong hal na porsia ikon gabe si partangiak kita teh. Manangyak ko pamaretata, manangnya kon aka pimpinan ni huriata, aka pangulan ni huria, manangnya kon sudi nang aka dongata sa porsiaon. Lumobi ma di bulan Desember ateh. Tanggal sia di Patupado pilkada serentak di beberapa kota. Bahkan di beberapa kabupaten narong tonga-tonga ni negara termasuk Kota Medan ateh. Jadi molo amat do Kota Medan, molo sejahtera Kota Medan, molo damai Kota Medan, molo makmur Kota Medan, tentu kita juga ikut merasakannya. Molo damai do 2 tahun hitape damai ma. Molo nyaman do Kota Medan hitape pasti merasakan kedamaian, kenyamanan di tengah-tengah ni keluarga tabi. Alani ikon tapili ma akan dumengkan ati akamakena. Karena pilihan kita itu sangat menentukan 5 tahun ke depan. Unang ma ala hola tabereng kateng umpamana kasong na cocok Dubai na mana ala dilihat kita hepeng gawi tapil alai mari kita memilih dengan hati nurani tanpa intervensi siapapun. Tapili mana dumengkan lahu mabuan perubahan itonga-tonga ni Kota Medan asa gabe Jupang nang akka hade mahon. Songoni nang tonga-tonga ni huriata HKBP ate. Di Patupado nang pemilihan pimpinan Eporus Sekjen do tolu kepala departemen Marturia Koinonia Diakonia. Dohot tolu 22 preses di HKBP termasuk ma amat tapata resort amat parita Martin Manulang ate salah satu calon preses tahun 2020-2024. Alanima ikon on tanya kolot tamon hamunak kamakkenang. Unang ma alanya kabaga-baga ate. Utusan sinode golang unang malanya kabaga-baga memilit. Unang maalani hepeng, unang maalani intervensi pemerintah akahala pejabat di negara tahun. Alai botul-botul mamilit ise mana mangalir rohana lau pahe bakon huriat HKBP tu 2020-2024 tahun yang akan datang. Jadi tugas ta songo ruas ni HKBP do perhalado ni HKBP holan manangyak ko do ate molotung pe kata jaha dia ka media sosial nuaing godang akan abain kritikan dan pola ta campuri ate kama kenang taula maulota
Lo mahalaki na beroenang untuk mencampuri akka dia mau siulaw niya kapimpinata. Unang pola bagas ta campuri, unang gabi molo pabagas su ta campuri, gabi marroa do kahata naso dinggan. Gabi di bae akka pitnahan, akka pelecehan do akka hata-hata na baraksi tutonga-tonga niya ka pimpinan ni huria. Taala ni maka makenang gomos upangilo tunga-tunga tatangyak koma. Asa sude utusan sinode godang USG tu tanggal 10-15 Desemberon. Asa betul-betul nabi norhatan ni todi parbadia. Molo sonang HKBP. Sonang madohot akka ruasna. Ido kana manginang molo demak do dama sejahtera HKBP to tuhita pe mardame sonang ma. Itonga-tonga ni bagasta, itonga-tonga ni perminggota. Alani ima ikon tangiang masih tangiangan. Tatangyak ko pamaretata, tatangyak ko pimpinata, tatangyak kon sude asa mardalan hobar tulo mani rohani de mata ino nani igil ni turpuhon hamunak kamakenang. Asa sahat kita Tuhan mauni, asa sahat tu kesejahteraan bukan orang lain yang menciptakan itu, tapi kembali ke diri kita sendiri. Alani tapangasahom matuhatta. Tuhatta madapat tujolo di sude akka ulota, nang peragam akka persoalan, nang peragam akka pergumulan, nang piadong akka hamaolon tonga-tonga ni ngoluta, tapi bersama Kristus pasti kita bisa dikuatkan. Gabi marlas ni roha hita di ngoluta, jala marmulia guarni Tuhatta. Alani tasoba madibata, jala tahaporsya ibana, ala ibana do haroroan ni salutna hasonangan dohot hadameon. Amen, martanyang mahita. Alede bata manami na marhabangsa di Banua Gijang. Dipuji rohanami mahodi Arianon. Alani denggan di basam na paborhato kami sa tonga-tonga niya kabagas na bibi. Boy hami marpungu marsoba mga lopi tangan patudukon si majujung nami. Marhite-hite tangiang ede nami dot bertanauli na manggohilas ni rohanami di minggu sadarion. Di paingot hodo Tuhan songot tubang sombang so Israel. Nang petarbuang na sida diluat ni halak na asing ima di Babel. Alay totonggo Tuhan dilohon semangat hidup. Asa totong mangula siulaw na sida. Pauli bagas, mangula akaporlak, pangulihon anak pamuliho boro. Asa sa totong Tuhan sejahtera ngolu na sida. Dakola di bangsa Israel, alay dohot tuhumaliang ima di Babel. Asa sudia marsoba, manada, babahoda dia bata harawan ni saluhut. Jala hodo di batasi sobaon jala siuluan. Ima Tuhan nanaing ulahonon nami tonga-tonga ningulu nami. Nang peragam akka hamaolon. Nang pesipata godang akka jut niroha nami. Godang akka pergumulan hidup nami. Alay dang gabi mangotapi hami mangulak kasilon nami. Tapi kami harus bangkit. Ikon totonggo Tuhan gabi bekerja keras kami. Asa gabi cupang songo topik ni minggu nami. Ima hadu maon. Molo nunga maduma bangso nami. Molo nunga marhasonangan luat nami. Marhasonangan ma nang akka keluarga di tonga-tonga na kabagas na si Debi. Alani homa Tuhan na patuluson lo manirham. Molo hari kotihami akangolu pardagingon. Lobi hari kotihami mangolu partodion. Asa totong Tuhan gabi marsanga po di sudi akka rencana nami. Upasat hami mangolu nami tuho. Sakap ni huriam yang aka pembanguna pe. Asa seho Tuhan na patuluson. Asa marujung di bagasa dami dolas ni roha na siyakwe. Dia kana marukil alan hamatean. Ima sahalak ruas ama di tonga-tongan huriam siyan sektor 2 be. Pasu-pasu apuli roha ni nami nang boros lalahi. Songoni nang akay anak kon sudia kagopar ng keluarga pe. Asa totong na paingotok kami may pawahami pe kon marujung do sa tonga-tonga ni Portibion. Dia kana marsahit na dalam pemulihan di bagas na sida doh dia ke rumah sakit na sedang op nami. Molotung pesoboy hami hadir di tonga-tonga ni pastahito di rumah sakit ya lana ka situasi nuaing dope. Molotung peto ka bagas na sida roh hami martangiang. Homa na badaon ya kapamatang na sida bi. Na mangaleon hamalumon asa jupang hai pasolas ni roh di tonga-tonga na ka keluarga. Atong saluhutna nang akan na maruang tahun pe dai bagasan sa mingguon. Ulang tahun perkawinan, ulang tahun kelahiran. Upasat hami to Tuhan asa homa na manabahon pasu-pasum martaba akka umur martaba las ni roha gugo do sukacita di bagasan ho asa totong lam ajari na siya mamilangi ari-ari ngoluna sa dapotan roha na bisuk pabuar di tangas siya mumuro tuang hagajang ni umur dohot akka odengi
Alani patuk malas ni roha disudia karuas ni huriam na marulang tahun perkawinan nang ulang tahun kelahiran. Nang songoni dia kasakap ni huriam pe nang di bulan Desemberon patupa akka pemilih pilkada posto rohanami ho Tuhan na patuluson asa totong terpilit na mabiar midaho asa boy membangun kota Medan negara nami na kabupaten pe di bagasan las ni rohab asa gabe makmur damai sejahtera na siakoi so nang huriam HKBPP homa Tuhan na mangaleho gugu diaka tusan sinode godang asa betul-betul mamilit na mangaleho rohana membangun mengembangkan dopa uliulion huriam HKBP molo marhasonangan huriam marhasonangan manaka ruas nang hami salutna ima tangiang Panginoon nami say pasaut ma lo maniroham tonga-tonga nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami jalo ma tangiang nami amen. Tapuji matuhata maredehita hut tapapungu peliata. Mapeliata alede bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salu sileo na denggandot na sauli basa na mauliutus. Upasat hami masyan na lolmitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uab na husus di jolom. Paso-paso may jaramoti asaw parasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tongan huriam dohot di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutadhami godang ni sileo mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Masa
Roma nami na di banua gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saut malomoni roham di banu tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madusa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangalan. Hai pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabuna tuta jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabuna tuhita. Jala di pasaorhon madamina tuto ditabe. Di hamuna kamangkenang pasat hami ma selamat hari Minggu jala taloas ma bertandauli di masa sadarion gabe lasni roha dot gogo jala saimar hasonangam mahita di bagas tabe saunan dulu tabe tuhatama nama dongan hita. Shalom.